Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Rong asar atum rong rup chari chalong pon pameji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chiklo ejon pen ephong krungsai amei kepaman pon bom asonsi Paipai niphai 10 arni ta Manja Hidim Teron arong pathu aklam along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen krungsai amei kepaman pon. Karbi Anglong Rong Asar Amei meiphu Harsing Ronghang pen kachepahemphu pon amei along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Mongol Sing Timung, MAC Johnny Timung lapen kaprek kaprek manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Mei along Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi atum pen pinpur alo kepajirpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi asahem aphan longle nangji pu kehang pon ateng pen longle pekpo. Lapen Karbipi atum angtan pen kevang kebe keche aso atum pen chepachor pusitame achor amen pen longle nam longle. Lapen amen transfer longle pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Mei, alangtum tiripi ahin ta sina kehang, Dhansiri lapen Lumbajong Singhason, la Longthom a constituency angkang kedo-an arong asar, Anglong aso rong asar kedo-an, latum isi ameipi do, laso ameipi alongsi ako neli dak Karbi Rong Asar Amei atum aphan customary court, laso kangniji aphan customary law appointment lapen kaidi yang lapen alangtum resolution la jitu lata mane hini la yang lo lapen aphan tame alangtum dak tiripi aphan Central Committee aphan longle nangji pu lata mane Karbi Anglong Autonomous Council pen longle latum aphan pini pachini kanglo. Lapen apar tame non la rong asar atum kopi pima kesung, laso asai angdeng an tame Karbi Anglong Autonomous Council pen kacharap nangji aphansi neli alangtum aphan lamchak pilo. Lapen ke Karbi rong asar arong tin tame nelitum Team Karbi Anglong pen humri damji, dari mo chiklo, lasi laso chiklo arong ke alangtum kesung kopi pima kedo lahai aputhak asai angdeng tame neli alangtum aphan chingvai chingsai pensi kachunji aphan itum bor-ipon. Sir, sir, kami nangli lamthe si ningje dolang, nal angtan mungkin nang kebe di sur mungkin Karbipi pen choi lo ponte. Lake netum ningkan phli bak dolo, Karbi Anglong Autonomous Council pen ke-report. Isi along decision enlo, latum aphan ke longle phelang ke, dak ke nam longle, laso ahem asor amen pen. Laso abang ke netum ke-report ningkan phli bak so si lo neli. Laso aphi si Dima Hasao ta nang-report lo. Lasi konane jongsi pini duk pulote nangpachini lo, laso abang ke netum abang ke cancel ji aphan ko netum Karbi Anglong Autonomous Council nangklem pon. Sir, dak Manja along langdam pulo tangte bang Kengsang aso atum list pen ke-en dopik, ningkan pharo pharo apharman si list ende te laso list ke-en ke aphrang ke-en si dobon neli chini unde, lasi laso alam arjulong, laso asai angdeng list Karbi Anglong Autonomous Council pen approval doma avema, ba permission doma avema, laso aputhak NOC doma avema, laso aputhak netum chingvai-etlo, laso a-team ke Revenue Department aphan toi-etlo, ave pulote netum cancel po. Dak Manja det kali, lapu inter state border lapen inter district border, la asai keklem atum an tame laso Karbi Anglong Autonomous Council pen laso NOC lapen ke list ke atum an tame dak permission ende. Lasi lahai ene atum an ke ka-cancel ji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum pi-an. Mei along netum aningkanvang ta pado, achiklo vang ta pado re, lapen netum ha 2015 pen non an achiklo vang amei ta netum dopon re, lasi pini tame ladak Hidim Teron arong along netum chethan chimu amei padoponlo, alangli Dr. Tuliram Ronghang tame netum along chetongdunlo, lapen appointment tame pini paron ponlo, Lumbajong aphan pak 43 pini paron ponlo, lasi labangso appointment tame kahai Johnny Timung MAC alanglisi arnisi nangpe approve dunlo kadokave, lasi netum alangliphan ta choro parlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke arni muhata chiparai ponlo je, nelitum ke politics asong kali, nelitum ke election thurthe je, nelitum ke kaiketa election thurthe. Lapen sorkar komat ma kedo angsong along, council sorkar komat ma kedo daksi nelitum cherapdunji. Okay. Lalo je isi abang ke lalo je netum non dak kehangdun do netum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan netum longle, la netum ahem office abang ke immediately nangpi paprapji asonte pulo alangli mo nangchechak kanglo. Nohok tame itum nangli laso chiklo angbong nangpipo pulo alangliphan choro parlo. Lason son a CM ke kevangjilang ta theklonglelang pusi neli ke choro parlo. Lapen ako isi abang lalo je, nelitum dak Karbi Anglong along kedo-an nonke patta sitame nelitum aphansi adaito nangpilo je rong asar atum aphansi, rong asar pen NOC avete lason patta akaprek aphan pipelo pusi alangli nangpulo. Labang ke alangliphan ta choro parlo. Nelitum aphan lason a-power nelitum aphan nangpi abang ke. Lasi nelitum ke arnisi ta ningjelo je KSA kachingrum pu. KSA kachingrum ke nelitum ke lake chedonde ta pupe, chedonde pupe. Lake nelitum akam kali. Nelitum ke rong arup, komane sodet un-edet, mane ahem biya baru, mane ahem ke sodet, mane se karkli nangji, mane ahem ke kesung phodet, lahai kerapdun nangji, mane patta longledet, lahai abangsi nelitum ke adaito nangpi. Komane asong abang pacherap, kapachingrum nangji pu ke lake nelitum aphan ke adaito ta ave, ako nelitum kacherapdunji aron masa kali. CM আহি পেলাই আমাৰ 7 মাহত এদিন আমাৰ মিটিং হয়, ছেকেণ্ড ছেটাৰডে দিনা। সেইকাৰণে আজি মিটিঙত আহি আমাক ভাল ভাল কথা বুজাই কৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যাৰ বিষয়ে তেখেতে আমাক অৱগত কৰিছে আৰু কেনেকে ধৰণৰ কাউন্সিলখন চলাব, কেনেকে ধৰণৰ আমাক এই মাটি পট্টা দিব, কেনেকে ৰাইজক সুবিধা কৰি দিব আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ কথা আমাক ভালকৈ বুজাই দিছে। আৰু আমি আশা কৰোঁ এনেকে CM আমাৰ মাজত পাবলৈ বৰ কম হ'ব। তাৰোপৰি তেখেতে যিটো মূল্যৱান কথা কৈ গৈছে, মাটি পট্টা আৰু মাটি ভেটি, এইবিলাক পট্টা দিয়াৰ সময়ত গাঁওবুঢ়াসকলৰ বিনা অনুমতিত কোনো দিয়া নহ'ব বুলি তেখেতে আমাক হেৰি কৰি সোঁৱৰাই দিছে। আমি আশা কৰোঁ সেইমতে তেখেতে আমাক বুজাব আৰু সেইমতে আমি কাম কৰি যাম তেখেতৰ আদেশ মতে। সেইটোকে মই ক'বলৈ ওলাইছোঁ। ধন্যবাদ। Kardom.